Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ mehꞈ k'oˆ ve lehˬ, hpu hk'aˬ ma cawˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ mehꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ daꞈ ve chaw cawˬ ve, daꞈ ve yehˬ k'a, daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ nawˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, teˇ nyi nawˬ a shaꞈ leh k'ai ve teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a teh-a ve yoˬ mehˍ. Neˉ hui paw la htaˇ, awˬ k'u nyi te paw la ve hk'a shuˍ, neˉ hui a shaꞈ leh ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ awˬ k'u nyi g'a te k'oꞈ-e tuˬ yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a maˇ cawˇ ve awˬ mehꞈ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ mehꞈ lehˬ, neˉ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ-a ve chaw le, daꞈ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ neˉ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ-a laˇ ve, daꞈ ve yehˬ k'a, daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ chi teˇ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ yuˬ vuiˬ maˇ g'a ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ paˇ awˬ ku lo daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ leh, daꞈ ve awˬ chawˇ loˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ awˬ to htawˇ shu awˬ pon daꞈ ve awˬ chawˇ awˉ lawˉ hpehꞈ piˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ k'o, shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ ceˇ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le shu nawˬ hui htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ k'o, oˇ hk'e te piˇ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve awˬ chawˇ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve yehˬ k'a loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˉ hui awˬ to htawˇ kaꞈ shu awˬ pon daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi tawˇ yaw leh, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ ma sheˍ laiˉ htawˇ te maˇ g'a.